papa ele malue lue o olo mawalunga eu te sao ai maile malosi ole itamai aile vavau ile faavavau tu mauoe ole papa ele malue lue no olo mawalunga o te sao ai maile malosi ole itamai no uanganga faamanu mafafetai ole atua ole vavau na teu umau oe sia elo leo maalanga elelei oe malhulu e mea uma moau sila fia e ia o umanatu le atua le maunga le atua le vanu mua pea olo lelei mea uma lo uanganga faamanu mafafetai ole atua ole vavau na teu umau oe sia elo leo maalanga elele Hallelujah. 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 Sili, oe. Ito tutuli ya te oe tuli vai uma matauta ue laulo faiva. Tupu ali o malo fai pule o atu no o lanu magangana. O e kalesia i foatu ya te oe whapot poto ma o le poto. O le malosi. O le mauoa. E i foatu ya te oe. Tai o malo. Alleluia. O le malosi, o le fita. Ifo mapuno no watu ya te oe. Ai oe le viinga. Ale oe le viinga. Ia whaane ene ina le atua le tama.
le atua le alo, le atua le angaga paia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Taile nei tai au fau ma le nei tai au mātango fia tu ma watu ia te oilo vi inga le wha manu ma le wha ne tanga. Ta mai nei tai au wha mangalo mai lo watani o le tangata anga sama. Mala awi lau fio e ala ia keriso Yesu. Le toto pa ia sau sawina mea uma ia i lau wha nau le nei asu tai tai. Oi mea uma i watu mea uma i lo lava me inga. Tupu ma le atua le li o li. Hallelujah, hallelujah. Sau mai le toto le tamai ma moe me o mai ai lau whana wanga le leifo i le ainga i upenga ta whailang. Iai lau wha manu yanga whaftai tele o nao Yesu. Amen e ma, amen e ma. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Watala fatu si o tatou wainga i le tai au. Wheiloa i atu swafa manu malo i Yesu Keriso o lo tatou wale ima lo tatou whaola. Ia, watala fatu fo i lo wainga ua pale mai. Talo fatu tano wasa family. Hallelujah. I tutu ila Amerika Samoa. Malo le usu. Malo tatalo. Ia, malo wawa i atu i le tu au. Ie fo ilungo ngā ruenga po walu fo tawale o. Ngā ruenga po ilungo le ala. E sausa watu le ala i le mano le toto le tamai mamoe o Yesu Keriso. Anu bi alo tai au. Ngale le i atu le atu oi. Hallelujah. I polo kalambe o le yaso. Tanu wasa, praise God. Ia lava le atua i le tula i te mutato i ei nei. Ia whane ne ina le suafa pa ia o le atua le tama le atua le alo. Ma le atua le anganga pa ia. Glory, glory, glory. Hallelujah. Ia, manuia Samoa, manuia nei tu o tato o tunu Samoa, e ba talo was i Samoa, le tafo ma le tu le ngata fo le o le aingo le fatu tu i lunga o penga ta fai langi le taiao mo le taiao. Ia ma le fo mai fa ngunga le lei. Hallelujah, ma le fo mai o tu fanga ma le manuia mai le atua. Ia manuia ia tato wa inga i Samoa nei. Ia le li kore le upule fia fa talano ai le taiao nei. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Lau te ile mata upu lea e toru ia mata upu maasani ia antala no aranga le wotoe au maifo ia ngalu tato uo oto le fasolongo le tato utusile. O valo anga i mea tutupu o le au ngā o tuspaia. Hallelujah. Praise God. O le uli mata upefu. Ia le tuel watu wai. E loa o loa timo te mta upe tolu. Ia loa e oele nei mea o na soe ngatai. O mai ia so whaingata. We are running through our struggles and problems, difficulties. Wa tato iai le mea ta ua le stress. Wa tato iai mea ta ua whaingata. Tato iai le fisowa ina. Ia leo tato wa ai. Hallelujah, praise God. Mo tato savavali iaso nei ngata ai. Na amata mai lo le lilingi fo le nganga pa ia amata mai lo tatou savavali mai. Hallelujah, i whainga tā leanga o taimi muli ia o tatou iai.
o taimi o whaamanuianga ia o taimi fo i leo le lilingi fo o anga ima iai. Hallelujah. Ia male whaamasi nonga lea tua i lunga ia te i tātou i mea uma o tātou whai. Pia o vato e su eina o i lalo nei. E o le te ilo le whaamasi nonga le wa ama tātou i le ainga o lea tua. A le whaamasi nonga le wa tātou i loa e ona o tangata a ola taimi e si tia ai le kalesia. E ona o tangata hallelujah wata ua meo tonu ina. Na o tangata ua tā o lato loto i le toto le tama ima moe. Nisi upu whawhaingo fie i lau whaalongolongo. E ona o tangata ua talia i Yesu i o lato loto. Ola whaapa ia ina. Ola whaamamaina. Ia whaingi tātou i ei nei i a o tātou i ei nei lalolangi a leva na pole mai tātou e lalolangi a tātou tele i loa ina lea fionga lea tua. Tātou wa aia lea fionga lea tua o tele o tātou tausanga. Ono sfuluiwa o tausanga. Ia ae whaftai i lea tua ua mawhai ona tātou wheloa ima mafuta. E hallelujah o tātou whaasoa ma tātou whengalenga lea. Ina ia maua i tātou le malosi a o tātou ia ima tātou tufa. Ua lata mai le lo tātou wali. Hallelujah. Lona winga o wa lata mai le si itianga. Hallelujah. Una fio mai lo leo le ali i lo na fio whaalua mai. Pea o na mauti noe ese lea fio mai. Mira iere tolu ono ta lofa lau. E ese a le fio mai o Yesu e si tia lana e kalesia. Ese le meta o le fio whaalua mai o Yesu Keriso. Sauna o Yesu e tū ona a au i le lau ele. Tū i lunga le maunga o olive. Hallelujah. Ona mabaile o le maunga na alu. Leisi tū alu leisi o valo anga i e tu sao. O le tala ia. Praise God. O le tala ia tunu ia. I ia leli. Ia o le tala i le winga o le fio mai o Yesu. A o le fio mai o Yesu e si tia lana e kalesia ele anga e mai i le lalolangi nei. E a fio mai lunga o ao. Se le matautia o le watuina o lana e kalesia a. Te o le no foi lunga o le vani moni mo a. Oka. Mi ia leli. Lale winga o ia mea. Ole o va venga ma le ta watu ia te oe o le talio oe ma le fia. A o tatou sauni atu e uru fale i le langi ma le ona e whaavau. Ia o nei e latu o le whaamasinogono ia e le anu i le sitianga. O oe la o stangata o le a tinga ina ma o le a taunga whai atu. Hallelujah. Isi awala. Ia e lona winga ole e ei tangata e to e maua atu le te mua umale sitianga. Ai pangalea e o atu wale atu atoa. E o atu na ulu. Alo? E iloa i Ioane i lalo le fata ia. E Ioane au tintilo atu Ioane. Ia pae mai ulu o tangata i lalo le laulau. Fatupoa ia mea efa mai o uso la na ui mai puapua ngā ele la ititi se whaputu ngā ulu tangata. Ia e tarosia ia e ale na ngona o tātou o le whanau. Hallelujah o whaamanu ianga ele tau tātou o whapea. Ele tātou na alu whapea se tangata o se whaamanu ianga. O i tātou ile alu. Hallelujah. Ia ona o le mea o fua ina mai e tamaeo o le tangata le whaamaoni, ma le tangata whina uwale, ma le tangata whato a te ia e sao a le meari. E sao o i lato e sao. Hallelujah, tatou whaamau lalo. E mai o aso e ngata ia o mai e whaingata. Tatou sawa vale mai le mau mea fesoua ina. Tatou whaalongolongo fo e ti ngā oe a pe baba aine i tala whaia tangata i lunga o penga ta whailangi. O te mana tua ia le, ke la amatanga o a upolo kalame na amatai. O le vatu ai wain pa lau vale o tangata o lau mai fia poto, lau mai le ai whaia
fai ia tatou le onu sailanga leo saporo kalame ata itantano pono whaafai. O ta nofo mawaba ia to lo ta taimi ava no mo lo ta taimi a le ta te nofo nofo. Hallelujah. O le taimi ta te e hao ono ta fai ei se ngā ruenga. O le ai o ta ilo fai me le o le. O le anga ia tu ilunga upenga ta fai langi. Praise God. Mo fa asino ma ia te uma ua ubiloa. Ia o le alisi mea. Ia le to so le fatu pokala me palau walo to mata sole. Aya. O le palau wale na o tangata e tupu wailo malosi. O fai upu mai na o tangata. Na e te rua iai fatasi male a nganga pai. Hele o fai a mai ia te itatou. Aya a fai o le atu o fa aso o tangata. Langan da fai el talata vita na fai fa pe el tamalo na sau fetu uia. Ai o so mai lona so ata au por tangata lana au ono mai so ti pia le ulo tangata lana. Le mafau ile tupu e mai ta vita so ia. Io le almela le fai mai e nei tangata tala le anga ia te umo mai fetu ua olo ua tali i olo unga au. Tala ia te fai ta vita olo unga au. Olo utino. Tangata na whanau mai a te olo o tau mwhai whasio tia. Praise God. Toi whapele o tāpita. A whai e mai le atua. Entala noa tāpita. Langa le lata tau te loi. O te leo mea e tofo mai le tu e toi ui mai a ta mai. Te leo mea sa tātou whaale tonu ai. Ta tātou ui mai ai. Toi mai le ta mapo e ilu loto whaamangalo i lea mea ma lea. Ina ia maua i tātou le loto whaamangalo ma le loto fia e lea unua. Awane i o tātou tu ua se mea e mautu waile nganga le anga i ate i tātou. Aia, ina ia whaila uvi inga i fia whaalongo ma ia i e a latu i lumo le nofo ali. Ilanga le vi inga e latu i totonu o le fale o le atua. O ai fale o le atua, o oe lana e kalesia. Wa ule e kalesia, o i tātou o le kalesia filifilia le atua. Ni ia le li. Langa te le avi inga e whai a ele o ilu mo le atua e le fia whaalongo i le atua. Hallelujah. Praise God. Langa e vivi i atu tangata e esere me i o lato loto. Ia o le tato vivi i le atua ma le loto whaama walalo ma le loto salamo. E manato ma i le atua i ate i tato. Tato i aso whaingata. Pe ona ama tato le tato tu si lea. Ai tato te whanau na umu whaalongo lango i le nganga pai. E ta tala mai ana whaamanu yanga. Whaailoa ma i ate i tātou. Hallelujah. Maanga lelei mai ma whesoa soani mai. Ia ma o tātou ima whai ona tū maule nganga pa ia i tutonu i ate i tātou. O wai tewa e sele nganga pa ia mana e sele nganga pa ia. Wha mailon tus pa ia la le tū i tū ama tū i tū i mai. Te tū i le whaito to ama tū i le whaito to o tātou loto. Nale ua tū le le atua i fafo, wa tū le nganga pa i atalo i le nganga pa i o le nganga o le atua rale, wa tū i fafo ala nā fionga lea. O te tū ma tū i atu. O ai se e nā te whaalongo e tala mai. I ia le li, lo wainga. E le tatauna tū i fafo lo tātou i ate i tātou. Au mai Yesu i lo wainga, au mai Yesu i lo fale, au mai Yesu fatasi au fe au o mai Yesu fatasi mai tātou fo ile nei maftanga le nei tai au. Mawhaiwi inga fatasi mai tātou. Hallelujah. E nate oli ma fia mai. Aise aina o tū la ilana whanau e whafo i atu le vi inga ilona tamā. O ia fo i o mea umana ia whaia. Na ia whaia na wheta laima ia ilona tamā. Ina ia ame le vi inga ilona tamā e le lalolang. O leo lono fina ngano le i o tātou tā ngofi. Whaane ne e le atua, whapale le atua i le vi inga. E ala atu i le lona suafa. E ele foi tauna ele. Hallelujah. Ele tim tātou te wala au atua i. Hallelujah. Ia Yesu. Aua levantali mai tama aisa whamuli e ina. Hallelujah. Le fina ngalo tama. Le ngau mea uma tātou te ava mami ngao ia Yesu Keriso. Lo tātou wali ima lo tātou whawa. Vi ia leli. O wā e avea tangata mai alo lofa i lātou ia i lātou. O e mana na o i tupe.
o e loto vi, o e wha mawarunga, o e upuleanga, o e le wha longo I mātua, o e le wha aftai, o e a mio leanga, wha isa o nei wha walosi a le uti o toyo o mai I, e o toyo o mai le tātou tu sire whailana pasi no. E sa wha, awa e a vea tangata ma e arolofa I lato ia I lato, au e te alofa o e na o e malau whanau. Ave ese ia te I tātou upule wape o stangata masi ana whanau, o le mena ta o le alofa whapito. Wa e alofa na o e a whawhialo hainga. Ia lea tua, tofu tātou mo tātou hainga e le hainga o le tamai e le hainga o le tina. Ia le ngata le o le salalau o I tātou o le whanau o lea tua. Alofa I lisi o uso a tangata ma lisi o uso au auna ma le hainga o le whaatotua. Ina I o tātou whaiwhai mea whaatasi mo tātou nofo whaatasi ana whaamanu yang. Ma ia I u atu mea uma I le vi inga o le atua le tamaa. Le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Ue te alofa oe ia te oe. Na oe a. Oe mana na oi tupe. Ia na a. I ia le li. Se te fui tate ma na olo ta olanga I tupe. Ia mua tupe whai ei mea ta loto I ai ma a. Ia a tatou whaftai I le atua. Ia o tele tupe a le atua. Anga le leile ali I ma umaila na whaasoa I ate I tātou. Au tātou I lalolangi e se tātou mana oi tupe. E tele lolo pito I le lalolangi. Ma e pito I le lalolangi. Tātou tele tātou te ola le lalolangi. Ai tātou wola le lalolangi e taita ina I tātou e le nganga pa I whama. Tala nā pōru. Wa upenga lo mātou I taua e le wha le tino e wha le nganga. E uina mātou sawa vale le tino. Ai mātou te le tau wha le tino koronito. Mātou te tau wha le nganga. Tātou sawa vale I tangata e langa mai e fi tangata o lo whaiwhai upu mai te talo. Ianga le lei atu le atua ma fisosoani atu. I nei o tātou a inga vi ia le o nei mea uti no fwai. Oka le teimi a mata o le lotu. Ia o taua ma misa ma. Te vai a inga langa ma I tangata. Ia ai whaftai a I le atua. Ia o nei tangata uma uaf. O le woa le ekalesia nei. Ua lo lotu I le ekalesia nei. Hallelujah. Whamanu yanga na I le atua. Vi ia le li. Po fia fo I mea lotu le ainga ia. Ua nofo fea lo whani wa alu tangata fo I lana lotu malana. Ia tāpua I aima fia ai. Vi ia le li. Ai whaftai I le atua o ia o le atua whaiva venga. O ia o le atua tali mana. O ia o le atua e malia I o tātou mana o I mea le li. Hallelujah. O ia mana na o I tupe. Te lea. Taulia oe o le. Ole mana o I tupe le whai mai ai ia. Hallelujah. Le whai mai e tusi le a praise God. Timoteo mta upe ono. Hallelujah. Au wana tau tele I au mai lava sa mai. Ole a mi o tua ma le loto ma li ole o loa tele lea ma le. Ole o loa tele lava lea. Hallelujah. A oe mana na o ilfia mau oa. E maua ila ato ilfa oso songa mo muas Timoteo mta upe ono whai upe iwa. A oe mana na o ilfia mau oa. E maua ila ato ilfa oso songa. Ma maile matuina nau. E tele va lea ai ma leanga ai. No. Ole mea ia o mea ia e ngoto ai tangata I le whawhanonga ma le malai. Awa ole mana o I tupe, whai upesfuru. Ole pungai lea o mea leanga umalawa. Ua mana o tele ia inisi, ona se sea I lava lea, o ila atou I le upo le whatu atu. Ua mana o tele ia inisi, ona se sea I leo I tātou I le upo le whatu atu. Ni ia leli, ia anga le lei maile atua ia te I tātou wha ino ina I tātou ai le tātou vāma le tupe a tupe le whapongai o mea leanga. Ia leo whapai ua mana na onisi I tupe o e loto vi. Lea mea olo o mausa le mo loko vivi, o momone vi inga. Mea olo vi inga,
Yo aso le malamlama o aso le pongi sape o la paulo. Na ufaya ia mea ilo le malamlama. Mana onga le apostolo ia vivi ia tu ia e to I inam. Lona malosi ma me e malosi lona poto ma lona atamai. Aya. Ko ia la vanfa mai. A o le poto ia ke riso Filipi. Fa pea tu ia te auto Filipi o ta mea na a esele mana I o le poto ia ke riso. Le poto mama. Hallelujah. E mai ia te I tātou ave le vi inga o le atua e awane I tu ua ia te I tātou le vi inga o e loto vi. E vivi ia tangata ia te oi. Aia, o fe oi ei oi. Mo e ati lin wha mawalunga o tau au malu. Ave la ia o lau vi inga I le atu. O ia na ia wha mamaluina oi. O ia na ia au maia lelele ia te oi. O ia na wha ta mao a inga ina oi so se mea I lo a inga. O le ase mana onga whatever desire in your heart. O ia e to atasina ia tali mai. Sa nia tatou whape au noa o e ta mama tau te le mawhaia se mea. I ia le li. Au noa le nganga o le atua mai tatou te le mawhaia se mea. Hallelujah. Hallelujah. Ia avela ia le vi inga ina ua tatou malam. I ia le atua. Praise God. Hallelujah. Mea uma e avela o tatou whaftai I le atua. Ave o tatou loto I awane I mimita o kalo mimika. Lo mimika lo ke whaoa I le vi inga o le atua I lo wola. Ma lo wolanga. E me se o atu fia I ona I o matua I atea uma mea na ofai. E ngalo I atea o le vi inga. Tu sa utele malama a Ioi, ai whaftai la ua ulo, ai la waratangata, whapea mai oi. Ka ile leifiu. Ioi, hao le ala ume awhai. E sere mana I ai whapea nā, mai stakata ai se au te whapea oi, ta maa whaftai ia vi ia oe. O lai ai la unga alue nganga I atu, ma whaamanui ai se loto stangata. Tātou uma, tātou te vi a. I whamurianga ne atua, nei a inga I runga upenga ta whailangi u tātou maasani, tātou o le whanau o le tātou wa aile a inga o le atua. Tātou te whai mea tali e, tātou te whai mea, tātou tali ma whisiri, tātou te tali e, ma whaia tātou polokalam. Ina I ai whaalata ma ia manatua I ai fo I le nganga whaasala vei ma ia tātou polokalam. Ia wha mai mea uma I le masima ia le tofo le leia le tangata. Ia na manuia lona loto ma fia I le atua. Ia le li, ma ia ave I le atua le vi inga. Aleluia. Oe wha mawalunga oe upureanga. E sa ue wha mawalunga me e te alana e whai upureanga o lau wha mawalunga. E alana tātou whaia upure e tala whea ngai ma upue le tu sai ma upureanga. Tātou te whaia istangata wā upuleanga te le whape te upule ki au engo wha ma upuleanga oe. E te upuleanga I le istangata te wha mawalunga I le istangata no whaia tu leo tātou upu mā tātou tala. Le manuia ia a. Ia tātou te whaftai le atu. Manatu mai ia te I tātou. Ia lele. E ala ila na upu. E ala ia na fionga pa ia. Tātou te whaalongolongo ai pea. So le upu nei le atua o ia lava ke riso Iesu. Ha mai waliu tino tangata le upu le atua. Ia ilo le upu le atua mai le ambatanga lai le whenga inga tuai. La pese mai le tūlafonu. La le pese mai ia il faisalamu. La pese mai perfecta o le upu le atua. O le upu le atua. Le o Iesu ke riso. Le waliu tino tangata le upu le atua. Mali teimi tātou malama ua liutino ma ua whaalia ia I utaia lona nuu. Hallelujah, le nuu o le atua ai silisili ai le mori mai le nganga pa ia I o tātou loto. Ua tatala ma whaamala malamaina a fionga mamana le atua. Ia le o le whaamaua lunga loto so. Te elon me whaamaua lunga. Ua ia sili nisi uma ia te oe. Ia sili nisi uma ia te oe. Ngalue mo le tasi au e te ngalue oe mo oe. A ia e ngalue molo uso a tangata.
ina ia maua lunga le vi inga o le atua. Ele lei le atua ia so umalawa, I taimi umalawa, oka ia fo ia te ia le vi inga. Praise God. Hallelujah. Ese tatou wha maua lunga, tatou ilo le o tatou tangata wha pa ia inga. Wha maua la lalo o tatou loto, tatou a aile wha maua lalo. Ina ia o tatou ilo o tatou o tangata salamo ma le wha maoni lunga o le atua. O se mea ai sili ma le manongi le pe au tatou mo o le whaamaua lalo ma le loto salamo. Hallelujah. Mai i tala tuspa ia e te ele atua i e whaamaua lunga. Ai fua i hallelujah le lot le lofa tunua i e whaamaua lalo. Ma whangana i te lofa i aisia. Nang lai te lua e loa mai le atua o lo i eila na whaamurianga o le. Hallelujah. O le whaamaua lalo ma le loto salamo. Wa e loa mea uma sa e musu a vese tangata. Sa e musu e talia ai. Sa e musu e le fia whaalongo ia te aia. O lea ua whaamaua lalo loto. Wa e talia fautuanga umalawa. Hallelujah. Baba ai atua ili atua ina ia whaamalo si ai. Tato vi ia leli. Ia ili atua le vi inga. Ia ili atua le whaamanu ma le whaaletango tato loto. Risi vaenga leo le tatou fai pue tolu. Oi le le umatu fai pure lua. O ele falongo I matua. O ele faftai. O e a mio le anga. O ele falongo I matua. Ua tele ua e mail nei mel nei te sosta ngata le falongo I ona matua. O se oli lo na taunu uma. Ai fa wa e fa longo tele ile atua tele fa longo yo matu o se oli lo na tau uma si pana na wo lo le ono whatever ai atu wale ele o matu ile lo tu ale te tau fa ia tu hallelujah ia o se mea la na o lo fa fonga ia ile atu al morta mai ti le fa longo I matu ai a fa te sau ile lo tu hallelujah ai fa mai yo matu au e te aru ile mea lai ia o se tau I vinga la le na e saunia I e oe se awala e maua ia nganga o na iong matu. Hallelujah, algu ha oe ile mala awale ele ilanga fo e sele mea la lefa mai awe te aru ile o le leo satani na e te whalongo te e wa avalua mai e ia. Oe le whalongo I matu e tele matua. Hallelujah, ele o ini lotu. Rono vinga e alu fo ile lotu. Fia le lotu ele fialu ya Yesu o le winga tala ele e alu le lotu ele fialu ya Yesu na pese asa foi ta wo misanga me no titiro o lo ainga yo matua yo le lotu a mo le pisa ia o le pala la ubale ia o atala ia tata matua ta ita fa ta inga lo ta ainga hallelujah ia ina wo o for te mina wa o sa vale le meta o le babae ese ia wa anga le mai le e fa sa ma tu no inisi lotu na le paua le lotu na le paua le lotu no ola mai ai lotu taiti fa sa si lotu mo le lotu le na ola mai le ai yo na ola mai le ai ngala ele o mo le amio atua le amio le mana o ia I tatu o lea whapa ia ina, ia pa ia outo o wai pa ia lea tua. Ai anu le lotu, ai le pa ia leo lama. Ia ili wha maualunga. E ia ili fina o vale. Ia leo tau mai ili tuspai. Hallelujah. Sa leo au lato ia ubalu. Maru le ainga. Ia I ani tala peo na tau. Tau tala mai lo to mai ia te o sita o longono wa pule lava oil me te fai ia te a o ele ai sei o bolu fiu e fa tau tala mai ia ta ule ano no a yo mea ia o ese ia o afai aisia la sili le puolo loto I me yo te mana o na ilo le me aya ina ua hanga le mai le tau ke le loko Nis kai mo ke sidele a ongasa. Nis teimi o ue whati noa yo e mo ki whaita o wanga po I a kofi mai le whai a ongasa e whai fika e ko ia le
so ali tu o Yesu I kala fai a. Taimi fa pena tachi pe kala polo lo walu lumon makupa pena fo ile le vai atu io itu langa o leo langa a oye aya ina ua po o mai ke riso I loto ma le nganga pa ia no faftaia leo le loto ma le nganga fa maulano no fai na io tomatu ona fa longo ia ua o ala o la ua lotu ma le lotu la e ia aya o talo fo ita la to ia baba ia io tau le stau banga lotu a lo walu le mea pe te fa peno le lotu wa le ia leli ele amaya o se lotu o le nganga pa ia na musu lo lotu a le lotu o se vaenga le o se pale no foi tonu I tatou ina ia mo I tatou le fengane ngane I mana fetausia I mana fe o ia e vi ia I le tu a o le amo il tu si ia o kelele le mana o tangata I matua a te le tangata o le falongo I matua o le faftai o a mio le anga ia na ia le tau whaamtata o le faftai o I tangata le faftai ia o maua e tatou ni mea o tatou le fafetai I le atua every single minute tatou te faftai le ola I te ola mai le atu mai fia le ea le tatou te mana vina mai le atu mai fia mea ai tatou te ai e mawai tatou whainu e mai le atu hallelujah ia ele ngata I tatou le whaaftai fo ia te ilatou wanga le leima ia te I tatou aua tatou le whaaftai I le soso mea o mai ala ia ke riso Yesu ule nei ola tatou te ola ai ele o se ola tatou te so ona ola ai ola tatou te ilo o nanga le lei fai ele ngā luenga ne tu ala mana tatou te whaati whianga le lei ia whialo fan ina ia whai on tatou whitausia nā aso ia papia nā on tatou vai o le mā pisa ia ma le mātou ainga o le pisa ia ma ua ma le mako ainga ai mā tele i o mo I se whaolota o fo ila ina o I teibiole I hui mai I fo I te apo le whato e se lumo le li ia ono o tatou vaivainga e alana pisa I vaivainga e ei mea matu atu tu an tatou wola am soifua e ala ina pisa le te leo ai ia e tatou whaftai abel whaftai I le atua o ia wana au mai alana whaamanu ianga whaapupula o tatou mata abe I tatou mata ngata whaamaulalo a le lalo te reilo le ato atoa o le fina ngalo le atua ma le alofa e fua ina ia te ila atou le alofa tu noa o le atua te I e whaamaua lunga e fua I le alofa tu noa I e whaamaua lalo once you humble yourself forget about everything concentrate in the name of Jesus ia lele ia malfai upule tolu le whapea mai o le loto ainga o tu mawainga o le loto ainga o lo walo fanga o nga lo ainga e ko le ainga le finge a pe alo fo le finge lo nga ainga ko le ainga le kamalo ne ai tauna e lo o lo tino e tasin fatu fa tasi o lo ina ia mo se maftanga fia ma le ainga le tamama e ka e te me ita I o le ainga lo tina pe aba ai o le ainga le tina pe aba ai lo to lua pe ba ai fo ia te oi a fa penga wa fa penga I ka le ainga le kamasanga e fa penga al te me suia ai oi le to mo suia a to I to fa mlianga le nganga pai o oi o stangata e te nofo whaamanu ianga. Vi ia leli. Ta I loa wata experience o ta italeanga le lei whaasoa o le atu. Yo o se mea whailoa e ma le ainga vi ia le atu. Ia, whaamau lalo. O ni whapea tātou whaifia un tātou apitau te no nofo maifia. Vi ia leli. E la ngona oi o le whaifia au mea te whai. E la ngona mai a o oi o le tangata o le atu. Ango tātou o tangata o le atu. A o le
e se senga o mea tātou te whātino ina. O mea tātou te tautala i tautala lisi te whaamaualu. Ai tātou tautala i le nganga o le whaamaula. Ina ia si tia le suafa manu malo i Yesu Keriso. Leisi wa enga le lewa peo mai ai. O e le loto a inga. Ia, e o ta watu ia e loto a inga. A inga o siau whato o wha o a inga o siau whanau i o lato wa inga o lato taito o lua. I o tato wa inga unga o tato wa inga e tasi i le anga le leo Keriso. Hallelujah, praise o ele loto a inga o e tu mabenga o me febelo ko ma vai fa ngole awala lava vai ko o ile ya awala mangi o mai le a inga le li mangi ngamia le mangi ngamia mani le amai le tu la le mo se sota inga male a inga a ale le tato te fa lungo i tala o fioti tato le fiola. O le atua soifua, o le atua o mea fou, o le atua e whaasawari o i le lumanai. Wa e tu la i mai lau teimi whai lau teimi o le ainga. Hallelujah. I ia le li o i fo i lato o e ngā solo mai. Ia whapare palema i o tato i aipe o tala le apostolo. Au e tea o ia sita mai se tangata. Ia e whautu atu. Au e tea o ia stoi ina ia ai o atu. Pena i le usu, i tina matua. Fa pena i tau le lea, ia e ai o ia tu o le uso, ai awani o tatou. Fa pena i tatou maua le loto wha maulalo e ngā i o ia tu e tatou ti tau tala, avele upo le atua. Ai awani i o tatou wha maua lunga se tasi o tatou tuape, o e langa o e pule lo, langa o e pule le kalesi le ai. O lai, fio le atua sila fio o tatou loto. Maua loto ngā ua ima le nganga e tatou. Mi ia leli. Ia ile atu ore vi. Tau lea ile siva engale. O e whaatua upua. O e le ta ofi le mana o le tino. Ia ngā. O e whaatua upua tangata ese la upu e whaima ia ese la koi o ese ngā tua upua. O upu e tautala mai tua. Ese le tala le. Ai ese kalala ua pisa ile e karesia. Ngor ka ngakarele ka ukala le a ena ia umana ia na ia wa o si mai to lima pe au ia ia se fina ngara mai le ko ba le fo ia ia era ko ngara ia ngara fo mo mali ara le fai vai kala le fai ku yo dia te fa vale vale ia e o le ungala nga o le fa tu pu le me fa tu a pu ese auta la fai mai ese auta la fai o ele tu ua ele atua se file mu i lo roto langa e te fai me le anga. Ese autala e fai mai i, ese autala e te fai mai o. A fai atu e fai mai tō mana atu e fai mai ele o manuia nei a inga o mana ia le fai unga na. Ai watu e ese a le fai ngā o lautala. Ia upa. Me ale le ai me mo le fai kengi la le. O fai mai le walu whakau fai kengi ana fasau. O ai se tangata i eise manatu. E si manatu e fia falia e que era foi ngai ko fai king ele mangi e fai king vai mana ia fai atu no va pe o ile fai king va pe na mo ile a lo walu le wa e fai atu wa mana ia na tasta to fai mal pua ia la ko yo kare lo po fia mai ngi pua ia le mai ia sa ta no ele fai na mai sa lo wia ele fai na mai sa pisopo ele fai va pena le wa e o e atu ai no foi tofu mai mal sai stu e fai el tato por calamela i ele e mo mi loto ainga ai aua le tu ma benga au fa tu pu tu ma benga yo me e mata i vai matu ai ka ku fanga o ma benga ka ku ma ku e fai mai ka ku nga ma o le ainga le ale tato do o mo le tem ia le o ele ta ofi mana o le tino o e fas sawa o e le alo lo fa itangata mi o le io joe por la melea mo le ja o e le ta ofi mana o le tino ia nga e ko pole mo le lua mo le
ia le muri lua male anganga ole anganga le anga bumio befai o lo fialu to lo lisi o lo fialu ko lo ai nga we le alo lo fa itangata mi o le we fa sawa o so i mal melo fa sawa we fa sawa is time fa pe o la tia o i se mele ele o lo fa sawa la ela ko la ko o lo manga ia fa pe o ia la ke fa se me manga ia ai le mana ia fa unga mai o tusilia wele alo lo fa itangata mi o le ganga mi o le ko ngaka ia ke tele sui alo wola a fa ele fa nei sa fa ai unga ma e tilo il tu inga mi o le te fa ia o lo wa mi o le anga ye o anga le ma anga lo fa ma ti lo ele o le tanga le loto fa manga lo a fo mai tala tu spai o tanga le loto fa manga lo ele fa manga lo le tanga ele atu le anga ele ye so na loto fa manga lo le me ale na tupu mai ana fea mana fea vono foi le sia inga na esa utanga tana ma esa utanga tana tangata sa mai ya no a sa le mena no no i tutuila e sa tangata mai le wo ai tonu al tangata le al kan kale awa me wo ai kong al kan ka kong ale le nga fai al mele nga o foi mista malo fal pui ai fal pui e tonu no fo mai male tenio le ai nga le o fo i mai le palola wa ta le folo le manga fo folo wa nga a fo i me lo fai nga manga sole ai baile ka ilo I kalo ia ko I poru ngi kalo ka ka so ale wala tu tangata le o le mana o fia na te fasia le tangata le o mowolo na vano e fasia le tangata le o le il ia o le mole itafa mo a o le ika fa mo o ika fa mo le anga le ua e tau mo fai a toa male wa sau le manu wia ua fo ile o langa ua avea fo ile teini o tau wa inga ua ia ai sau tangata mana na te fasia ia le ia mana ia fo ile ia tia ule fo ito inga me ule tele o tala fo maina te fasia ele I fasia hallelujah o no vinga sa o ta uma ina te fasia ta uma o io tangata ko wa ile ngala nga mi o matilelo no lo to ale mana o ale na ta wa ai na te le fasia ai na ole ai me ai iso le mo manga lo ko amore ia lo ko e kama fo ia ai o ile alo lo foi tangata mi o le wa nga alfa salanga le malo me foi me mal to lo mo le tini le wala mai sa fal pui vo le fo I mai so le mo for ka malo ele fia ka malo anga I fankong ele fia ai fankong o ka malo pa wan mesi no fia va ai lo mo manga o le mo manga e lo mo ile I mo aya so le fa manu ia so se so istangata fia ai halu ele fa ka o me el kamalo la o mo talo o polu la tu ava tu fa tau tu ala e oka e manu ia a inga na tafa il toi ile toi ina esele ia le a o tangata o fo ia le fo mel tu spa o ele a lo fo tangata mi o le wole le amio a le atultuli al tangata o ile ngala wa mi o le tultuli al tangata sale ngala na mi o wole le a o ile sa ya o le o wole le o le na ta o o le o a le te mana o fasil tangata silva bawa na le anga a wole le pe o manase sale ngala mi o manase aina ua
sasa maima ele atua e whaatonu wa imanasi. Na ua tamale le imanasi. Apena uma. Aore tangata sa le lei ala lua fo i atu ilu leanga. Sorry, se mea le manuia na. Se mea le manuia le atulanga. Ia, wha malosi pele upo le atua ia te i tato ini o tato maua. Hallelujah, isisio e ita ia. Ai po ha maila nami. Hallelujah. Tangata le lei fata ita ila ia le tangata sa le anga ala wale le a o isa le ale la le anga ala wa mi o lo wita tangata le. Famunu mai le atu le ita anga le tato fisota inga mal tato polo kala me le ita. Lo fatele la polo kala me ya to itu faivo manga luenga fianga ia. Hallelujah. Charles fulua pe ata ita to soi fu mo le ola anga ia to la polo kala me. Tutuli maleafi. Ai maino e mamao le ala. Ona o Yesu. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen.